Fáin na gaanta bhí ar shiúlóirí fud fad na hÉireann bia a chuirda. An tréimhse idir Marta agus Baltaine an tréimhse ba Iacra, na ba bhaga bhí ar fáil leis an taistealaí a chothú. Tugadh an bharna ocrach ar an tréimhse seo. Anis, tá beirtear in é teach le chéile le na leithéid de thoras a dhéanú sa tréimhse Iacra seo. Frank McKinney, éascara ilte ó chuige olú, agus darach ó marachu, seoirí sléimhteachta atá na chonaí i gcuige muin. Agus gan ach bun stóras bia acu, tógaí siad na seoltaí a gundaí an dúin. Le haigh a thuirt ar chundaí chéirí. Sin sin ruidir tháinig muid fan honne. Agus éidir taistil, amhail na fir taistil fadó, bunaí siad úsáid as a go scileanna agus taithí le teacht ar bhia. Well, Frank, córáimid mar tá an tír mór farsing os ar gcóir, tá rá mór mílt nach gin. Cad é ceapan tú? Mar sé, tá? Ach tá garcan seo ar léirscail agus sílim gur cóirúin clí leis an chladach agus beidir, well, tá sligach agus méo jaasúine. Tá clú ar sligach méo an sin chósta thuí don bhamanach, so is mí maithe sin, ceapan. Ó, léintach, má tá an famaneach an istóí ghfuil slugéis go leor an cumáid agus fó sin híntach, slugéis agus famaneach óháilú agin. Sin plán má. An teachtain seo bé na buic ag taistil tríchleigech agus muo. Cad é tar fáil mar sin don toirithir ocrach. Is maith an deis éascareachta atá ag an lonaíocht chlochaíse i Melgerig. Dhéiríonn ach i chéide cé chó fada a bhí daoine beo ar an talúin seo. Ach níos mó na dheathile, tá cail ar an áit seo as a bia cósta, agus as an neaman ach go háirithe. Tá an darach agus Frank go lua ar rá éascaí ag gundaí chluigeí leis an lagtrá a ail. Seán Thomas fearr le teachtar amman a tá gita níos duine. Tá sé ábhar sláin in seo. Tá me seasamh ar béilí agus béilí agus béilí de famanach. An seo tá rúlach a gcuin, gléitir sí spaghetti ar as béirle agus cín se féchann sé an os spaghetti. Tá sé anna úsáidach ar fad, is féidir úsáid an anlan, cumála sin is féidir úsáid a salad, nó is féidir úsáid in an na pasta hain, an os spaghetti, nó la pasta le don rúlach a chuirsteach sa bhéile. As tá sé anna blas ar fad, chun sé sais blas knóna ar salad nó pasta, so tá sé anna bhat. Tá darach ag bháilí na famaine nuair a tá Frank ag siúil ar an chladach ar lárach dúlacíní. Wel, bhí mag sú go mór le slugéis aimsú ar an fadach an seo. Bhí mar sú go mór le dúlacíní a aimsú. Agus tá aimsú mai iad, ach tá siad ionta bocht agus ionta bug an seo. Ach seans gan aimsú muid chud ar éisteile ar chladach eile. Tá go leor famaine báilethe ag na lads le haibéile, agus an tíide casú cineann siad bagú a raibh ar lárach slugéisc ar rá eile leis an bhés a chríotnú. Is féidir teacht ar oraiste áitirbí fiú limeiste faoi ar agneamh. Ar imil bhéilannethe, fecinn darach rud éigean ún bhain. Fiúil na lads go dtí brucha na maithe, trí áitna bhfuil crabh garí faoi bhláthantú. Agus a raibh go dtí páistí den ghearlóg íon a tá faoi bhlá. Sé, tá go leor an seo. Is siad na duilúga den ghearlóg íon a tá de dhíthar na lads.
Tá na blachana in itse, ach is waithil le maisiú is mó a úsid tar réad. In édóibh go leor gar leoige a bhhailú, a raileo hiag an crá garí a tá gaelta don anion. Wag na buic hiag trá inis cráhan, agus tá siad a géirí chur le stór na maine. Tá Frank a gúsid salan leis na scían bhrealaí a lorg. Tá nóisina gom bhfuil bralach rásir fáil an chladach seo. Ach níl a géirí lom, cé bhfuil neart salan chutha síos agam ní rií lom éisce ail go fáil. Ach tá an airige ag trá a gcónaí. Ní bhhain go gcéalaonn se sin beidir go bhí muid bralach rásir ach beidir go mé ruchan an agus dúlachíní cumáinis. So tá seo amar dóid le bheith gal a cuardach an chladach cumáin. Cé nar éirí leis an scían bhrealacha ail leis an salan, tarlíonn sé go bhfuil se an in am trathach. Leis sin ruchan agus cuatha mai é sin tá an airige ag trá agus tá bia ag teacht thugainn dhéanais. Tá sé bras sibhir ar an traseo híomh ruchan de cónaíonn sé díreach faoin gaineamh ach má bhíonn tú cuaireamach agus má bhíonn tú géir leis an súil. Tíofaí tú just písín bag beidir a gobó amach na siríist ó an gaineamh agus sin ceann go díreach an sin. Tá go leor ruchan agam inis. Sílam beidir go mé ó dúlachíní a másc an fámaneach a muon sin agus mar sin de tá go mór ar bís go amachchan sin agus dúlachíní aimsú a bhíonn siad an. Na mar sin jazz, cockles and mussels ar sin galan dá right. Go dtí an níú hís déag, ba iad na daoine bochta ba bhó a bhailí faman, nó ní rólína, cruacha na buad díí. Tugadh cruasach mara ar an bhí a bhacht seo. Na linn an gáirt a mhór, úsáidú cinealacha éirithe famanne a ríist mar bhí. Chuir sé sin leis an cheangal dhiúltach a bhí ag faman le bochtanas. Cheangal a talinn go dtí an lániu, agus rud nántnaontaí an darach leis. Is bia iontach an bhamanach, superfood den scotha tá ann. Tá gach rud le fáil an, annach chud mianraí, annach chud vitaminí, annach chud trace elements. As ceapam ghfuil annach chud feibhne maidir leis an sláinte agin salát aniuan, de bhór go gahamíd in irid sin carbs agus fiola ithe, chun an méid cíanna maithas álas mia. Tám cinnte ghfuil annach chud maithas le fáil sa bhFiáin. Tá sé sin go háirithe fíor leis an bhamanach. Ian dot trí ceart leis sin cean bra mór sin. Sin cean sagam sa ní bhí darach an cean seo. Tá coppla cean jazz an seo don fada. Mar ag an túta sin mór go leor don fada. Agus sin cumáid. An spaghetti bia na mara géalach I anú, chuirtear an rúlach ar beirú ar fá 5 móinte déag. Chuirtear ruchan agus dúlachíní ag beirú ar fá 10 móinte.
Master an garliog an crowd Gary le croanna gaalacha agus óla alaige hon pesto gaalach a dhéanamh. Támuid chun an crow gaalach úsáid in san pesto seo le go jiglan ará gur pesto gaalach mar is ceart é seo, or sé sin an taon crow atá dúthasach an seo in dhearan. Níos bhfuil na cothram. Catú, yep. Master ahanrod le chéile ag an jeru le go mío an béla olmhaithe a gceart. Tám se sásta. Níos bhFiáin. Sin. Ar fad. Níos dom hain. Well, seo é bíad an sco. Railen go muna muid soltas na réir. Is mí na má. Ní féile mar chredan gan léad ís bíad na mochtáin ar seo. An ceart ar fád agat a seo go siver le bí ar bí dúsa. Échéin has seo i mélan ar bí galanta. An famanach na slugéisc sin náitiúil an blás ceart, gus tá sin ligan san sin ar an chladach sér náisce. Go dtí seo ba thuras blasta a bhí ag darach agus Frank tríchleigach agus muo. Le spaghetti ó chraisci, garliog íon ó bhélan neatha, agus ruacáin agus dúlacíní ó inis cráin. Rinn siad bíon amar a gaelach. Ag bogu a raibh fá chósta ihir wéo, tagan siad hiag tíorgrach garú. Áitir ó rud rúnda ina lí sa fortach ar fáin na mílte blian. Bás na trochadí a hanagus ar ahí chéide. Tiilú agus 5,000 blian ó hen a tógu na bálí seo, an choras parcan na talhaíachta is sinne ar dóin. Nuair a hasí na daoine an ag fáas na mar agus a cionsú a go deannimhíthe, ba lú an gá a bhí le seilg agus le cruasach. Ach fós hain, thocu an bharna ocrach ga chearach. Bhéh ar na daoine an óris ar fad a glanú sa cheantar, sa dóigh go deocail leo an talú a olbhú don armioracht. Tíbas tíad na bálaí a tógu an seo. Bhí siad a coinneal baithí, is dóithe gur mucha an cumáid, agus dá siad áneach agus rudí eile an sort sin. An muoin sin tíbla sin airige dar nóide, tá na slugéisgur an cósta, éasc san airige, éonach amara agus a go deimhacha ar na binne cumáid. Agus muoin an tro sin, an torcalta agus níos mó. Is nach mór an dua a bhí an de phobal lua mar sin na cultse glúthe seo a glanú chun talamh talmhaíochta a chruthú dí bhFiáin. Ach léiríonn se sin cé có hagraithe agus a bhí siad mar phobal, gur glanú an irid sin de cultse agus gur chruthí siad na bálaí agus na gort seo ar fad. Ach is sé an dua a bhí orthú na cultse a glanú is dóithe a bhí cúis le Jerry Rémadífa or in dhéana cétaí tháinig an pórtach isteach. Tá coppla plánda an mólagan an seo. Sa soch an ceanna hasan amachas mó ná lus an bhaine. As is bralam an dá dúrcha curcra atá an, as seasan sé amach
I measc an glas fád atá fás an seo. Agus bhí annach chud úsáidí ag na seanghine sa phláinte seo. Agus sús go dtí le déanaí bhí roinnt pisóga buint leis. Ceap daoine dá níosach bó an blá seo go gcuirfh sé leis an méid banne a bhí an bó ábhata láthair. Agus go gcuirfh sé leis an maithas a bhí ag an maine sin. Ceapad ar ruch chéine le mná a bhí le leanmh óg chun méid an sláthair banne a bhéadú chun go mbeadh maithas níos fearr leis an maine chomá don leanmh óg. Bhí 6 pisóga buint leis chomá mar dúras agus crochtaí an blá seo thairis an taiiriseach agus sa bhláanan chun an banne a chosint óna sióga. Ceaptaí chomá go dúirt an banne sin cosint an tae in ólach é as sin cosint óna sióga. An waidin dar gcion tá na stócaí a gamacht a saithí chéide agus ag taisteal rinchfag kilometr siar ar chósta WO. Ach maidir le cuasaí ama, tá siad ag gol siar 10,000 bliain ribh ré a hí chéide. Seo béal dearg, siú cloch íse in ró pobl éascareachta 7,000 bliain ó hin. Bhailí na daoine an seo bia bhún chósta, bhí siad beo ar an rud a chur an airige ar fáil dóibh. Agus ag leanstan an tradiisiún sin, tá na lads ag úsid leagtra a ríist le gol níos duimhne i buil agus a brochóga i ggéirí pórtan a eil don fota. Aha! Luis, ínta. Bit fertána stigin seo, an cinnta de. Wat die kind. Í ceapan go léimar dám. Tá se anna háin ar fad. Ní bhFiáin. Níl. Tá an tríide casú agus tá deis le pórtan a eil ag amacht, ach ní mar gheall ar aspa iireachta. Janu seoir fad ó le gachrú pórtan. Ní fada go nnéiríonn na buic as an tealaigh pórtan go diontaíonn siad ar chracht níos in áite. Tá lán lochan carige fáil chósta, agus níor bhiste tasú lá siúd. Ar a leiad, thuig leis na stócaí a bhfuil ar fáil a eiceáil, agus chuir siad suntas a rinch cuain mara. Galanta. Agus coppla cuain mara sa bhla acu, sílan na stócaí go mé á maith arthú. Thart an chorneal, tagann siad ar bhreat mór de scaith na famainne. Seo famnach fearháchtach. Slág is anam dó, nú sladaí, nú slágáin a brethir céimport an tíra sa dagan tú. Narí a gléitar ar go hidir náisiúnta. Tá sé lán de vitamin E agus tá tréthe anna láidir fri ailse aige. Tá cáil is mó air mar sushi na Seapáine. Tá tionscail mór sa Seapáin chun é seotha ás, ach an seothan éireann feimid é go nádúrtha sa bhíontas. Úsáitir é saléadaí, úsáitir é an anra, tá annach chud úsáití is glastra fíor ildánach é. Get an níos fuide a raibh ar an chósta, ríhann sé le Frank béidir nach bhfuil sé san áit is fearr éascareachta. Athrú síomh gasta agus tá deach chuma ag teachtar rudaí anois fa chunne an lóin. Bhí mar tíomhile agus ní bhfuair mar ga, fanach mar hart an seo ag an tíomh seo agus an darnúir gur chaith má luair steas an isce bhí iscagam. Agus seo éon sin.
Lúidir taine matar cean seo, nó glasan. Nes tí sínta cosal leis an fallóg, agus is minic go dogtar daoine pallóg seo, ach tá differ bag atrú. Higlis na dahanna cíarna an don agus an glas seo a bheith ar an dá éisc, ach is sé an leidetán ná an lína seo. Ar fallóg sin se díreach ar aon seo, ach ar an lúidir ná an glasan, bógann sé harpa sin, tá casú bagan sin ar. Ó híh an blasta, ní mór an differ an. Ní mór an de bhlas ag cactar acu. Ach súin siad suas íon bhlas a churann tú leo, so mar hampla a churann tú písa chili nó garleog nó íon rud mar sin, tugadh sé blasta nío. Aráiste an champa, tá tinne gol ag darach, agus clochas tíon si fahanne cócareachta. Os rud é gúil mid lonathe a láthair ón gclochís, tá chun iarachtaíanamh ar béile orsa dhéanamh. Sé sin cíiste min churca. Chun é seo dhéanamh, meascann tú min churca le isce, salan agus le roinnt sleabhach. Sin cá an os ar clochtathe agus duine rocha ar an dáthaibh. Chó siimplí le sin. Isc le fiol bán atá san glasan, agus úin seisteach éon blas a chuirtear leis. Mar sin de déanamid cócareacht masra siimplí ar seo. Garthaimid é ina gála, chuirmid é ar frictan atá ionta té, le im agus le garleog. Inédó an taran curca a dhéanú, churann darach na cuain mhara is deasa tinne. Glacé siad thart ar dhéag momente lena ggógarail a gceart. Churann Franken pesto uachra inis crawan leis an éisc, le blas a thuirt dá. Tá an písa is mó a bhrunú orsa. There you go. Bhí sin agatsa. Sin thugah a cairde, blas arsa seanda na mara. Ar sé teagad riomh hana? Ní ró ach tá ag súil ar ghlaí an honaí a bláisiú. Bhain trí las. Níl ceann bháin duine againn so is sé sin cearclóir. Sin go hálan. Dochrata. Tá sin ionta jazz. Ionta jazz. Cén sé go hána bhá leis an cíiste. Cuid thorthúil den turas a bhíon, an sóla ar bí a bhil na lonighthirí arsa ag an áid seo, tá siad fós an aniu. An teartan se thugainn, tá Frank ag deanú iireachta an chuid is mína den éascaireacht a hagas do darach. Tugann na stócaí sciúrd amach ar an tré, agus tá ca clisteachta idir fearr agus conín. I nacht TG Cahid, Caha sinna de Newwani an lá in Yenzi, le Alice Maher, a fechens a tispontas a bheits le fecal san IMMA gudí mí fára sinna imol, agus tá Hank laba bhá seo cheap na mangarí a bhharú Breaking Bad a nacht ag híneag héiscéal na Hampshire.